Perdu dans la forêt. Première partie, s'expliquer le départ. « 17 kilomètres, 17 kilomètres. C'est comme ça que je me suis perdu. C'est comme cela que j'ai commencé à me perdre. Non pas 17 simples kilomètres, mais bien 17 000 kilomètres. J'ai marché, longtemps marché, jusqu'à me perdre. Comme ça, comme un appel. Un jour que j'étais devant ma maison, j'ai été appelé. Les routes m'appelaient. C'était le sentier qui appelait mes pas. J'étouffais, j'asphyxiais de ne sentir la forêt. Il me fallait marcher, marcher sans relâche, marcher. Les murs de ma maison étaient devenus une prison. Le toit sombre que j'avais pourtant construit de mes mains semblait à tout moment s'effondrer, et moi m'effondrer avec lui. J'étais paysan, ou bien bûcheron. J'étais pêcheur, ou bien voleur. Je ne sais plus. Ce que je sais, c'est que je n'étais pas moi-même. Allais-je seulement le savoir en marchant, en me perdant? Tout cela est moins sûr, mais j'allais prendre le risque de me perdre pour me trouver. Les premiers milliers de kilomètres furent faciles. Tout me semblait familier. Je me rendis compte que partout où j'allais, partout n'étaient que mes semblables, des gens pareils à moi, des paysans, des bûcherons, des pêcheurs ou des voleurs. Tous vivaient sans se poser plus de questions, guidés par le quotidien et le labeur à effectuer dans la peur du lendemain. Moi, qui n'avais jamais quitté mon village, tout juste avais-je été au village le plus proche, à 5 kilomètres, comment m'expliquer que soudain, j'ai eu envie de voir la forêt? De la forêt, il y en avait bien par chez moi. Le bois, le petit bois, celui-là je le connaissais. Mais ce sont les autres, ceux que je ne connaissais pas, que j'ai eu envie de voir. Ceux que je ne connaissais pas. J'ai soudainement eu envie de me perdre dans l'odeur de sapin, de résine et de terre, que ma vue s'abîme dans les clairières de lumière ou dans les sombres bosquets, que mes oreilles soient aux aguets du moindre craquement de feuilles, du moindre animal glissant dans les fougères. Tout cela, je croyais déjà le connaître. Il y avait un petit bois par chez moi, mais il me fallait tout oublier. Ce que je croyais connaître, je ne le connaissais pas. Il faut oublier de croire. Il faut tout oublier. Arrêter de croire et vivre vraiment. C'était alors les idées qui me traversaient. Et pourtant, je n'ai jamais été grand sage ou grand philosophe. Vous auriez pu demander à ma mère, elle vous l'aurait dit. J'étais devant ma maison quand tout me parut étroit. Ma maison, mes vêtements, la terre qui s'étendait devant moi. Elle semblait m'appeler. Elle me disait, allez viens, viens, laisse pour moi ta vie de misère. Quitte tout ce que tu crois avoir pour moi. Viens, viens me découvrir. Ôter un à un tes vêtements de forêt qui sentent le bois qui craque et la terre mouillée. Elle me paraît comme ça, comme une femme sorcière. J'y suis allé, comme ça vers elle, dans ma pauvreté de l'instant. J'avais de vieux vêtements déjà usés et de vieux souliers que je n'ai plus. Elle me disait, viens tel que tu es. Je te ferai riche d'un trésor que les autres n'auront jamais. Et avec mon alliance, tu en seras le seul coffre. Pensez donc. Moi qui n'ai jamais rien eu que ma vieille cabane, la belle des terres, ça ne se refuse pas. Les 17 premiers kilomètres, les souliers ont tenu. Les 17 autres aussi. Les 1000 autres encore. Mais après, je me suis retrouvé les pieds nus, sans rien pour cacher la nudité de mes biens. Ils étaient là, offerts à l'air libre et à la terre, à ses caresses et à ses blessures, sans rien pour me cacher d'elles. Nous étions enfin à égalité, chacun n'ayant rien à cacher, sans autre protection que nous-mêmes, notre chair des forêts ou chair organique, souffrant, peinant, encore à corps. C'était une nuit. Je ne dirais pas une nuit de pleine lune, parce que ce n'était pas le cas. C'était une lune gibbeuse. Elle brillait fort, c'est vrai, mais elle n'était pas pleine. On dirait trop facilement que les nuits de pleine lune rendent fou.
Je n'étais pas folle. J'ai été appelée, c'est tout. Elle m'a dit de laisser ma vie où elle était et de la suivre. Je n'ai pas eu le choix. Je n'ai pas cherché à comprendre. C'était comme ça. Je n'aurais pas eu le choix. Je ne sais pas combien de temps j'ai marché, et je marche encore. Mes pas avancent avant moi. Ils marchent pour moi. Ce n'est pas moi qui les guide. J'avance comme ça, guidée par l'inconnu. Je ne sais pas s'il est un bon guide. Je ne sais pas si c'est pour mon bien ou mon mal, ou peut-être indifféremment du bien ou du mal. Je ne sais rien et je ne cherche pas à savoir. Je me laisse guider, c'est tout. Deuxième partie, les premières craintes. Je suis arrivé si loin que j'ai peur de ne pouvoir revenir en arrière. J'ai marché si longtemps. Je ne me suis pas demandé si j'avais mal aux pieds, sinon je me serais arrêté. Je n'aurais pas continué de marcher, mais je voulais voir. Quelque chose en moi voulait voir. Il fallait que je marche, que je continue de marcher. Malgré moi, mes pieds avançaient, continuaient de marcher. J'étais un fantôme errant. N'importe qui m'aurait vu, m'aurait pris pour un fantôme. Mais je n'ai rencontré personne. Les bêtes seulement fuyaient sur mon passage. J'ai bien dû parcourir des milliers de kilomètres. Qu'est-ce que c'est, des milliers de kilomètres, quand on est comme un fantôme, errant, perdu? Car il faut bien le dire maintenant, je suis perdu. Et j'ai peur. Oui, j'avoue, j'ai peur. Maintenant, à l'endroit où je suis perdu et j'ai peur. D'ailleurs, je ne sais même pas où je suis, et cela m'effraie davantage. Toutes mes craintes ressurgissent, me culpabilisent. Je me sens rongé par la culpabilité. Je ne sais pas pourquoi, je ne sais pas de quoi je suis capable, mais je crois que je le suis. J'ai dû commettre une faute dont je n'ai pas la mémoire, ou bien je porte la faute d'un autre, et cela me ronge. Cela me force à avancer, sans raison, à fuir. La nuit va tomber. La nuit tombe. La nuit va m'envelopper, m'étouffer, me noyer. La nuit est un drap de velours, une lourde panne de velours, une caresse de mort. La nuit est lourde comme un manteau trop lourd. La nuit est une barque vers le dernier matin. La nuit est le dernier fleuve de ma vie. La nuit me fait peur, et j'ai froid, et je tremble. Ma robe est mouillée par les brumes obscures. Il fait si loin que c'est tout comme si j'étais aveugle. J'ai l'impression d'être née aveugle. La nuit s'est posée sur mes yeux comme un bandeau de velours épais. Bientôt, il y a tant de tissu que je me prends les pieds dedans et je tombe. La chute me cause des égratignures et je sens le sang couler. Je suis une fontaine de sang. Ça ne veut pas s'arrêter. Je dois être rouge maintenant. Auparavant, ma robe était blanche. Elle doit être rouge à présent. Mais il fait nuit noire et je ne vois rien. Troisième partie, marcher, s'arrêter. 170 000 kilomètres, j'ai bien dû faire ça. Du moins je crois. C'est ce que j'ai estimé. Car maintenant, là où je suis, tout est bien différent. Je ne reconnais rien. J'ai du mal à compter, mais je dois bien me rapprocher des 170 000 kilomètres. C'est bien plus que ce que j'ai bien pu apprendre à l'école. Je n'en ai jamais appris autant. Je n'ai pas été longtemps à l'école. Il a fallu que je travaille pour gagner ma vie. Je n'ai pas appris à compter autant. Pourtant le bois, c'était mon métier. Je crois que j'étais bûcheron. J'ai dû en couper des troncs, en planter des arbres. Mais je ne reconnais rien de ce que je vois. Tout me semble nouveau et étrange. Pourtant, tout ceci doit bien sembler familier à ceux qui vivent ici, comme mes forêts doivent sembler étrangères à ceux qui vivent dans ces contrées que je ne connais pas. L'étranger est un étranger pour l'autre, et son pays tout autant. Parfois, j'ai l'impression d'être un étranger pour moi-même.
Je ne me reconnais plus. Je ne suis plus sûr de ce que je pense. Je ne sais plus bien qui je suis quand je rencontre un ruisseau pour m'y désaltérer. J'ai l'impression de ne plus m'y reconnaître. C'est un autre que j'aperçois. Un inconnu qui me dévisage. Un inconnu qui me dévisage. Ce visage changé, cette barbe, ce n'est pas le mien. Ces traits, ce ne sont pas les miens, ce n'est pas moi. Et puis, il me semble qu'il y a derrière moi, derrière mon dos, en fait, derrière le dos de cet inconnu, comme une ombre, une présence lourde et sombre, le poids du remords, la faute. Et ça m'empêche de dormir, alors je marche pour l'oublier et la fuir. Et je ne dors plus, je marche jour et nuit. Je me suis fabriqué des souliers avec des écorces trouvées, des liades, des lierres, et puis je les ai usés aussi. Je me suis de nouveau retrouvé les pieds nus et noirs, mais il fallait me les cacher. Je ne supportais plus de les voir. Là, il faut que je me repose, je n'en peux plus. Tant pis si les bêtes sauvages me dévorent. Et la nuit commence à tomber. Encore, une nouvelle fois, toujours. Cela ne s'arrêtera. Toujours. Cela ne s'arrêtera-t-il jamais? C'est ainsi, c'est sans fin. Toujours un jour, toujours une nuit. C'est maintenant la pénombre. Je n'aime pas la pénombre. C'est un moment incertain où les angoisses se font plus grandes encore, immenses, comme des ombres. 1000 ombres au-dessus de moi, un ciel lourd de suspicion. Alors j'étouffe. Il me fait étouffer. Je me sens faible et écrasé. Je comprends ces peuples lointains qui craignent la chute du ciel sur leur tête. Et même là, s'il ne pleut pas, je crains que cette obscurité me tue. Elle pourrait m'étrangler par surprise, là, comme ça, alors que je me repose un instant. Il me faut souffler. Tant pis, je dois souffler un instant. Dans la pénombre, ces arbres sauvages semblent des buissons bien taillés. Ces sentiers que l'on devine tracés par quelques bêtes fauves, des allées bien rangées, taillées en carrés. Ce sont autant de chemins, autant de routes qu'il faut choisir, et si l'on ne choisit pas assez vite, la forêt nous prendra comme l'un de ces arbres. Tous ces buissons, ces arbres que l'on voit, je ne sais plus, ne sont plus que des pauvres airs comme moi. Voilà deux chemins qui s'offrent à moi. Je ne sais lequel choisir. Il faut faire vite. Il faut choisir. Si tu passes ce jardin, tu ne reviendras jamais. D'ailleurs, ce n'est pas un jardin, c'est une forêt. Ce n'est pas un lieu sûr, c'est l'endroit où se perd ton âme. Ce n'est pas le commencement, c'est l'endroit où tout s'achève, tout, absolument tout. Puisque tout est si frêle, sauf la forêt qui me dévore, sauf les plantes aux racines énormes, sauf les bêtes qui me scrutent pour ma chair encore tendre. Dois-je continuer de marcher ou m'arrêter? Je ne reviendrai jamais, qu'importe, on ne revient jamais d'où l'on vient, et si on le fait, on ne revient jamais tel qu'on est parti. On est changé, on n'est plus le même. Rien ne sert donc de rester, tu le sais bien. Impossible de l'ignorer. Si tu passes ce jardin, tu ne reviendras jamais. D'ailleurs, ce n'est pas un jardin, c'est une forêt. Ce n'est pas un lieu sûr, c'est l'endroit où se perd ton âme. Ce n'est pas le commencement, c'est l'endroit où tout s'achève, tout, absolument tout, tout. Quatrième partie, scrupules et châtiments. Je ne compte plus. Ça n'a plus d'importance. Plus rien n'a d'importance. Il faut juste voir et retenir. À cet endroit, les forêts étaient boisées, comme en Europe. Mais l'air sentait la poussière et le temps.
On aurait dit les forêts de la petite Bretagne. Le moindre rayon de soleil donnait cet aspect irréel qui effraie tant. L'eau d'ailleurs, qui coulait en petits ruisseaux calmes, semblait plus claire et limpide qu'ailleurs. D'ailleurs, elle ne coulait pas normalement, comme ailleurs. Elle semblait chanter, ensorcelée. D'ailleurs, je crois que je me suis perdu. Ça fait 3 fois que je passe devant le même arbre, avec la même rivière, bordée de fleurs qui coulent à côté. On pourrait croire qu'une Ophélie s'y est noyée. L'air est étrange. Il ne sent pas comme d'habitude. Enfin, par tous les lieux que j'ai déjà vus, les lieux sentent ce qu'ils sont. Mais ici, les lieux ne sentent pas ce qu'ils semblent. Ils sentent la séduction. On ne sait plus si la sauge, la violette, sentent bien ce qu'elles sentent. On est perdu. Troublé. Je suis perdu. Je suis troublé. Tout ici pue la trahison, la fourberie. C'est comme si le décor, comme une toile peinte, allait tomber d'un instant à l'autre et révéler des ruines et des cadavres en décomposition. On ne sait plus si la violette sent le printemps ou si elle sent la charogne. Mon esprit, mes sens ne savent plus rien. Soudain, il y a une biche blanche devant moi. Elle est là et me regarde. Elle ne fuit pas comme elle devrait fuir, comme elle le pourrait. Est-ce encore mon esprit qui me trompe ou la chaleur du soleil depuis midi? Mais je sais, tout ça me dit quelque chose. Je connais ce conte. On me l'a raconté quand j'étais petit. Je ne suis pas ici pour me perdre dans un conte. Je veux la réalité. Tu entends réalité? Je veux la réalité. Je te veux. Fais disparaître tous ces contes de papier, ces chimères. Je n'ai pas le choix. Il faut que je la suive. Elle ne me laisserait pas en paix tant que je ne la suivrai pas. Et après tout, pourquoi ne pas la suivre, elle, plutôt que la route? D'un sens comme d'un autre, je ne sais pas où je vais, alors qu'importe. Elle me conduit hors des sentiers de la route, enjambe les buissons et les ronces feuillues, mieux que moi, si bien qu'elle me dépasse de plusieurs lieues. Elle tourne la tête vers moi de temps à autre, pour voir si je la suis, et si je m'arrête. Elle s'arrête. Soudain, les ronces laissent place à l'ombre d'un château. Un château tout blanc, l'ombre lumineuse du soleil, un de ces rayons, que sais-je. Une apparition, un mirage, et rien ne pourrait motiver les hommes à construire de pareils édifices en de tels lieux. Peut-être va-t-il disparaître d'un instant à l'autre, et la biche blanche avec lui. J'ai peur qu'il disparaisse si un nuage gris masque les rayons du soleil parmi lesquels il semble flotter. Je marche plus vite encore, je cours presque. Je ne sais pas pourquoi, je tiens absolument à ce que ce château ne disparaisse pas. Il m'attire, quelque chose m'attire. Je suis comme aimanté par les yeux de l'animal. Et à cet instant, je me sens presque serre. Serre au service d'une puissance qui me dépasse. Mais quoi? Je n'ai plus que de guenilles sur moi. Je marche pieds nus sur des souvenirs de semelles. Suis-je un prince pour elle, moi qui ne suis même plus un être humain? C'est ça, je suis un animal, encore bipède, pour longtemps. Il s'en faut de peu pour que mon crâne soit percé par des bois longs et solides, comme 2 arbres couronnant ma tête. Et il s'en faut de peu que mon corps soit trop lourd à porter sur mes 2 jambes, et que l'égal emploi de mes bras au sol lui donne plus de grâce et d'agilité. Comme elle, quand elle enjambe les ronces, quand elle danse en se déplaçant, car elle ne marche pas, elle saute, elle tourbillonne, elle survole la terre, mais elle est tout le contraire de moi. Lourde masse épuisée qui traîne ses pieds au sol, comme des chaînes. J'entre dans le château. Il semble le parfait reflet de son extérieur. Il est le miroir de ce qui l'entoure. Tout y est simple, mais de bonne qualité. Beau, mais vrai. Tout me rappelle l'homme simple que j'étais, l'artisan amoureux des belles choses bien faites, des couteaux bien taillés et utiles. Tout y est pensé, et rien n'y est en trop. Alors la biche se change en femme. C'est une très belle femme, simple comme ce château. Elle n'ouvre pas la bouche, mais je sais ce qu'elle dit parce que j'ai regardé ses yeux. Elle me dit « Je te prendrai pour mien si tu accomplis ce que tu as à faire. Va jusqu'au bout de la route
et tu me trouveras. Il y a longtemps que je t'attends. » Alors soudain elle disparaît, et tout le château avec. Je me retrouve allongé au milieu d'un sous-bois. Une trace de feu éteint sous moi. Je pense alors qu'un autre, mon double, aurait croisé un autre château, plus beau, plus riche, plus encombré de superflu, de poudre, et qu'une sœur fausse de cette femme biche lui aurait dit à mon autre, qu'elle le voulait aussitôt pour époux, à la condition peut-être de lui rapporter tout ce que la forêt fait de luxe. En d'autres termes, la piller. Mais ce n'est pas moi. Je ne suis pas lui. Je ne pille pas la forêt. Je la traverse, je la respecte. Je ne fais que passer. Quand il m'est possible, j'efface les traces de mon passage. Je suis un fantôme pour elle. Elle me voit à peine. Et pas plus que les habitants, c'est protégé. Je ne prends plus qu'il ne m'est permis, car les jours de diète sont plus présents que les jours d'abondance. Cette femme biche, je la reverrai peut-être au bout de ma route, et je saurai que je suis arrivé. Quant à l'autre, mon double, s'il a choisi de s'arrêter chez elle, il verra que tout se mettra à brûler. Il verra que tout se mettra à brûler, et que l'abondante nourriture viendra à manquer. Tout sera vide autour de lui. Il ne saura plus rien faire, même pas repartir. Assez. Plus de bruit. Plus aucun bruit. Plus rien que le néant. Je ne veux plus de ces bruits, de ces cris, de ces chuchotements, ces murmures. On dirait que la forêt se renvoie un secret que je ne peux comprendre, que je ne dois pas comprendre. J'en ai assez de ces murmures à mes oreilles. Ne pourrais-je pas comprendre, une fois pour toutes, une seule fois, ce qui se dit? Je suis là, aux aguets, je suis lasse. J'attends de voir ce qui va arriver, j'ai peur, je tremble, je reste, les 4 sens en éveil afin de deviner ce qui va arriver, de comprendre, de surprendre le futur. Mais c'est un brouillard qui m'étrangle dans sa folie. Avoir peur ne servirait à rien, il faut quand même avancer, ne pas se poser de questions, avancer, coûte que coûte, que faire d'autre? Mon âme n'est plus tout à fait mienne, mon corps se mue en une enveloppe vide. Peut-être derrière moi sont semés, tels des cailloux, les peaux mortes de mon âme sur lesquelles les monstres spectres se jettent comme des vautours. Il n'y a plus de chemin de retour, mes pas effacent en marchant les traces de la route parcourue. Le jour va venir, il va falloir assumer la nuit. Il va falloir assumer la nuit.